Кӕд сыл фӕндзай азӕй фылдӕр цӕуы, уӕддӕр тырнынц ног дӕсныйад райсынмӕ. Радон къорд Елхоты бирӕвӕрсыг колледжы ацыд ахуыртӕ компетенци электромонтажмӕ гӕсгӕ. Уыимӕ ма ӕнтыстджынӕй радтой кӕронбӕттӕны фӕлварӕн. Хистӕр фӕлтӕр, зӕгъгӕ, федералон проектмӕ гӕсгӕ ахуыртӕ цӕуынц профессионалон цӕттӕдзинадӕй фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕнынӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. 16 азӕй фылдӕр Чертыхъоты Заирӕ автомобилон-транспортон компанийы фӕкуыста бухгалтерӕй. Ӕгуыстӕй куы баззад, уӕд сфӕнд кодта йӕхи ног куысты бафӕлварын. Сылгоймаг сразы ис чъиритӕ фыцӕгӕй бацӕуынмӕ. Куыд радзырдта, афтӕмӕй уайтагъд сразы. Цӕмӕй йӕ фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕна, уый тыххӕй сфӕнд кодта ахуырты ацӕуын. До того, как я пошла на курсы, Курсыты размӕ дӕр къӕбӕр кӕнынмӕ арӕхстӕн, фӕлӕ уым мӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кодтон. Райсомы авд сахатыл вӕййын мӕ куысты бынаты. Фараст сахатыл мӕ чъиритӕ цӕттӕ вӕййынц, ӕмӕ афтӕ ӕрвылбон. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Гаглойты Светланӕ пенси ныр ӕхсӕз азы исы. Раздӕр куыста аразӕгӕй. Куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕгуыстӕй хӕдзары бадын йӕ бон не сси. Ахуыртӕ ацӕуӕн кӕй ис, уый куы фехъуыста, уӕд йӕхицӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ къабаз равзӕрста. Ӕмӕ ныр хуыйы хъӕццултӕ, базтӕ ӕмӕ гобӕттӕ. Ӕрыгонӕй Светланӕ ацы куысты хи фӕлвӕрдта, фӕлӕ уӕдӕй абонмӕ йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ нӕ куыста. Уый тыххӕй йӕ бафӕндыд йӕ зонындзинӕдтӕ сног кӕнын. Обучение Ахуыртӕ ацыдысты нӕхи колледжы. Ӕрбацыдыстӕм, федтам, сахуыр нӕ кодтой. Ныр хуыйӕм, кӕмӕн базтӕ хуыйын, кӕмӕн хъӕццултӕ, кӕмӕн та хуыссӕны цъӕрттӕ. Ног дӕсныйад райсын сылгоймӕгты къухы бафтыд сӕрмагонд проекты руаджы. Снысан ӕй кодтой, цӕмӕй пенсийы агъоммӕ адӕм ног профессионалон ахуырад исой. Йӕ райрӕзтыл кусынц национ проект «Демография-йы фӕлгӕты. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы бындурыл ивгъуыд аз ног дӕсныйад райстой 645 адӕймаджы. Ацы аз фӕнд кӕнынц 300 специалисты бацӕттӕ кӕнын. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у зӕрдӕмӕдзӕугӕ къабаз равзарын. Зӕгъӕм, электромонтажник, модӕйы технологи, ирон чъиритӕ фыцын ӕмӕ компьютерон дизайн. Фарон нӕ колледж райдыдта кусын ног проектыл, хуыйны 50 плюс. Уыцы проекты фӕрцы хистӕр кар адӕмӕн сӕ бон у райсын ног зонындзинӕдтӕ, райсын ног фӕлтӕрдзинад алыхуызон дӕсныйӕдты. Ацы программӕйы архайын йӕ бон у кӕмӕнфӕнды дӕр, фӕндзай азы кӕуыл сыххӕст ис, уыдонӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ проект у стыр ӕххуыс нӕ республикӕйы экономикӕйы райрӕзтӕн. Стӕй мӕнӕ самозаняты кӕй хонынц, уыцы адӕмӕн дӕр стыр ахъазаг у, уымӕн ӕмӕ сӕ ног зонддзинӕдты фӕрцы сӕ бон у сӕ райсомы бон ӕнтыстджынӕй дӕр архайынмӕ кусын. Ацы аз ахуырты фыццаг къӕпхӕн ахицӕн, сентябры дыккаг райдайдзӕн. Программӕмӕ гӕсгӕ ахуыртӕ уыдзысты дыууӕ къуырийӕ дыууӕ мӕйы онг. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.